Mayam punamak ekonjari International Day Against the Drug Abuse and the Illicit Trafficking. Sugumba numichida masishu sahi kudungi pangthokpa dongna masishu palan tawnari numina sida ekhoi drug abusing mutanaba duga hen miyang thambani duga loinana ain kaina drug karbar tawbusing laksinaba ekhoi sarkar sina akan mamongda miyang sangli sahi asigi theme di sheer fact on drugs and save lives haibasin pandam thamlibasingna aranma pauksing thengnaba amasung drug kamari leinaba achumba e pau pithok pisin tawbada puning thogatpa haksang sokningai oibadagi haksang phanabagi maikai romda singsinba madi thingba mahauksagi punsida hanjalhannaba amadi seksinna senaba haibasida ahenba miyeng sangba mathau tai yu amadi drug sizinabagi sang asi manipurda asuki matik handgalali school saliba mahiro singi maraktasu drug sizinabagi sang asi khonglai yangna handgalakli masigi khudam koi mamanga kaya thengnakre maram masina tongan ba stakeholders sing haibadi sarkar NGO sing community sing amadi imung manung singa matik chawa thorang sing lokhat mina duna phiba masi laksinna honaba sangi psychoactive substances sijinaba amadi demand hanthanabagi wakhalonda state laingangna nisa laitaba manipur semlasi ohelasi haiba scheme ing lising ani gasum natara nipan gi jungi tang kuntarukta hogdokhi matung tarakpada scheme asi state action plan for drug demand reduction ga punsin hanki scheme asi mapung phana satna hannabagi damak state laingana state society for prevention of sustained abuse manipur semki Central Government hogdokpa Nasa Mukta Bharat Abhiyan hariba scheme asisu drug sizinabagi sangba khodong thiningai oire haina masak khangdoklaba Manipur gi district mapanda sanari drug abuse gi samasya asi mapung phana ko honnabagi dama state laingana the Manipur state policy on psychoactive substance 2019 semkre like ngang na salai gada ba the addiction center ama Bishnupur district ki sunusi phaida semgali masi athubada thabak horagani hanade ayamba private NGO singa salai ba the addiction center singa thangarambani drug ki samesya amadi masina thogan ba wana khudong thibasing mayok nanaba tongan ba thabang sing pangthok pangamna ba local club singda sahi asidagi hogduna rupa lising manga gi financial assistance ama social welfare department na piba horgani sarkar asina hogokpa amadi hanba laitana sangsaliba war on drugs ing lising ani gasuna ki april gi tarik amadagi hoji phawbada case lising namaga sahum kun ga mathoi lokhat khare amadi miyoi lising namaga charted kun thamanga phakre lam ekar lising tara hen bada tharamba popi pambi yantatuna manghan kre drug mayam phagat pagi marakta WY tablet crore ma henba ganja kg lising taruk lom amadi kg lising ma samri rongi brown sugar amasu kani su phagat ki ain kaina drug sungba mafum kaya amasu ekoina thugai kre horticulture department amadi tribal affairs department ki makhada tongan ba scheme kaya paikhatuna popi tharam sing atop hingnabagi thabak thorom sing pinanaba thabak hokre amadi makhata na thorang sing paikhali samaj section punamuktagi dharma gi lup sing village community leaders sing civil society sing saugat pirapa amadi mating pang birpa asina drug amadi popi gi mayope koina thengnari ba si hena masak thopa amadi kanaba
ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯈꯪꯕ ꯎꯠꯆꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯏꯟꯀꯝ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔꯁ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯂꯦꯡꯃꯩ ꯇꯥꯕ ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡ ꯇꯥꯃꯩꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯄꯣꯄꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯟꯊꯅꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯝꯂꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯗꯦ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯦꯕ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁ ꯗ꯭ꯔꯒꯁ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯁꯤꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ